Masimbag sa indong mga kahaputan, Legally Yours GB. Magpartisipar asin magkapot, ngunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Marahay na pagkaaga mga tugang, aldaw niya ni Disyembre 18, 2022 and kaibanan si Christine Longabella para sa Legally Yours GB Dapat Aram Mo Sunday Edition. Good morning! Marahay na pagkaaga po sa mga nagsisimbang gabi. Sunday morning, up with the lark, I think I'll take off. Sa mga nag-aalmusal sa oras na ini, sa mga mamatapasan na marahay na pagkaaga. I've got someone waiting for me. Pwedeng may napapansin ka mong kakaiba sa boses ko. Say, hey, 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 it's a beautiful day. Pagal-pagal mga tuga ang sakuyang boses. Poon pa kang Beautiful Sunday Disyembre 16. is my beautiful day. When you say that you love me. Oh, my, it's a beautiful day. Birds are- Ano ang igwa kang Disyembre 16? Let's take the car and Apwera sa nagkapirang kadakul na aktibidades, mga tugang, dahil nga ni papaabot na ang satuyang Pasko, ang pagselebrar sa pagkamundag ni Hesukristo. making Sunday Nagkaigwa po nin exciting Bicol Pastores 2022. beautiful day. Yan po sponsored and spearheaded by the Department of Tourism Region 5, headed by Director Herbie Aguas, This is Provincial Government of Albay, headed by Governor Attorney Grex Lagman, and also City Government of Legazpi, headed by Mayor Geraldine Rosal. And of course, PBN Broadcasting Network Incorporated, DZGB-AM, headed by our president, our very own ever-gorgeous president, Ma'am Brenda Bayona Locsin, and by our executive vice president, Sir Glenn J. Barcelon. beautiful day. Matibayan mga tugang sa mga nag-intraduman. Say that you love First time kong maghiling kang pastores, magayunan pala ini, nasa-showcase talaga su talents kang mga Bicolano. beautiful Sunday. So out of the 19 na mga nag-intra from elimination round, naging 10 na lang sinda. And then out of the 10, apwera sa nagkapira or kadakol na mga awards, minor awards, Up with the lark, ang nag-second runner-up mga tugang ay Owas Pastores from Owas Albay. it's a beautiful day. Ang nag-first runner-up naman, Parao Pastores from Pilar, Sorsogon. And then ang nag-champion for exciting Bicol Pastores 2022, It's a beautiful day. San Juan Bautista Pastores from Tabaco City, Albay. Beautiful Sunday. Yan po so naging result kang nakaaging exciting Bicol Pastores 2022. When you say that you love me. So mga tugang, My, it's a beautiful kadakol din na ibang kaugmahan na nangyayari. birds are Kahapon din pala na aga. outside. Let's take the By the way, I would like to say thank you to my gown para sa exciting Bicol Pastores 2022.
Kami kaya mga tugang ni VP Henry Maceda ang nag-host. We'll drive Kaya naghihika-host na ang satuyang boses. Sunday. Salawat din pala sa pagsalo sa programa kahapon kay Kuya Mike and kay Joshua James Bino. So kahapon mga tugang, kami naman from Olfindo Law Office, nagkakaigwa kaya kami nin annual Christmas cheers. Yaon kami kahapon sa Barangay Pigkale. Nagkaigwa din kami ng gift giving sa pagkaaga dyan sa Barangay Pigkale. Salamat po sa barangay officials kang Barangay Pigkale. It's a beautiful And then sa Banggi, syempre samuya din na Christmas party sa samuyang law office. Salamat sa samuyang boss na si Attorney Ryan Paul Olfindo. Salamat din kay Attorney Elmar Barreda and kay Sir Ruel. So dakol talaga mga tugang nakaugmahan ang nangyayari ngunyan dahil nga ni syempre nagselebrar kita kang Pasko. Alagad bako gabos maugma ang Pasko. Nata man nga Attorney Christine, agang-aga papamundoon mo ang Pasko mi. De actually kaya mga tugang, saro sa mga nabareta mi po ni Direk Edwin Peralta, as in ini isinurat maninda, ni Direk Edwin Peralta, Angel Mustaza, News Manager Mar de la Cruz, and Francia May Boras, ang samuya po na mga news writers. when I see her. I know that you'll say May nabareta kami mga tugang. 32 anyos na misis sinaksak ni Mr. gamit ang sundang. Ini po nangyari kan mga nakaaging aldaw lang sa Bombon, Camarines Sur. when you say that you love me. Oh my, it's a beautiful day. Ang mag-agumdaan nagkaigwalang nin dai pagkakaintindihan Take the car and go for a ride. kang sinda nakaigda na sa saindang kama. We'll drive on and follow the sun, making Sunday go on and on. Nadangog na ba nindo mga tugang ang kasong parricide? Pwede ka mong magtaon ng reaksyon, opinion, and greetings. Mag-text lang or call sa 0915-228-3732. Or pwede rin na mag-comment sa samuyang Facebook page sa DZGB News Online. Oh my, it's a beautiful So mga tugang, ano ang kasong parricide? Nadangog na ba nindo ini? Parricide. Ini mga tugang ang pigkakaso under our revised penal code sa sarong tawo na nanggadan sa saiyang kapamilya. it's a beautiful Alagad, bako lang basta-basta na kapamilya because may mga terms kita sa satuyang batas na kaipuhan na specific kita about it. So, mapuon kita duman sa sarong tawo up with the na ginadan kung sain pwedeng kasuhan sa sarong tawo nin parricide.
kapag ginadan niya ang sa iyang legitimate or illegitimate father. Got someone waiting for me. Ano itong legitimate or illegitimate? I know that you'll say, Kasi mga tugang, before, ang apod sa ama o ina o aki, kapag sinda po nagkaaki outside of or out of wedlock, beautiful. ibig sabihin, daisinda kasal. And then, nagkaaki sinda. Yan ang pigaapod kayo ito na illegitimate. Oh, my. So, digdi sa father, sa mother, warang distinction. Whether legitimate or illegitimate, By my side, let's take the car and go for a ride. Yeah. kung so aki ginadan ang sa iyang ama, ang sa iyang ina, maski ang sa iyang ama ina bako kasal kang inaki siya, Making Sunday. kung ginadan kang aki ang sa iyang magurang, parricide. Ha, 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 beautiful Sunday. This is my. Kung ang magurang ginadan ang sa iyang sadiring aki, so ini din legitimate or illegitimate, warang distinction. Maski inaki ninda ito, kang bako pasinda kasal, pwedeng kasuhanin parricide ang sa iyang magurang. Alagad, kaipuhan tang maging maingat sa age. When you say that you love Kunyari, duman sa nanggaran sa iyang magurang, hihilingon ta ang sa iyang age to determine whether exempt ba ini from criminal liability. And then, digdi naman sa aki, kaipuhan ilingon ang edad kang ginadan na aki. So, magurang na ginadan so sa iyang sadiring aki, dapat aram ta ang edad kang aki nguna nata. Sunday morning. Ini usually sa mga pighapot na kahaputan na pampalibong sa mga exams. Sa criminology board exam Someone or sa indang mga exam while sinda criminology students pa. Sa muya din sa law school, minsan sa bar exams. Pampalibong ining kahaputan na ini. beautiful Sunday. Kasi mga tugang, dapat bako less than 3 days old so aki. When you say Nasala ako digdig kay Prosecutor Barameda. Good morning, sir, kung nagdadangog ka man ngunyan. it's a beautiful Kasi, ang exam usually sa criminal law mga tugang, may situation man lang iyan and then mahapot what was the crime committed. Did X commit a crime? it's a beautiful day. Ang nakalaag duman, so aki, ginadan, 3 days old siya. Take note, days haba ko years old. 3 days old. Go on and on. Hey, What was the crime committed? Magurang niya ang nanggadan sa iya. 3 days old. beautiful Sunday. Ang simbag ko duman, instead of parricide, Beautiful day. infanticide ang sinimbag ko duman. Sala, Say that you love. nalingawan ko sa words na less than 3 days old. It's a beautiful day. So, para maging infanticide ang ikakaso, dapat
2 days old so aki, 2 days old and below. Kasi ang nasa batas, ang nasa sa to yung revised penal code, less than 3 days old, saka lang infanticide ang ikakaso. that you love me. So, ibig sabihin, kung sumagurang ginadanso sa iyang sa diring aki, It's a beautiful day. na 3 days old and above, ang ikakaso, parricide. So, sisay pa ang ibang mga tao na pag ginadan, ang ikakaso sa nanggadan, parricide. Pag ang ginadan, other legitimate ascendant. Digdi na malaog sa mga sa tuyo. Lolo, lola, yan. Alagad, kaipuhan, legitimate ang relationship. Duman sa nanggadan. And then other legitimate descendant. Ini na sa mga apo. Waiting for me. And when I see her, I know that you'll say, hey, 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 it's a beautiful So, duman pa mga tugang sa binareta mini Direk Edwin, ining mister na ginadan ang sa iyang sadiring misis. This is Nagsuko man tulo sa mga otoridad. beautiful day. When you said that you Duman palan sa pag ang ginadan, so agom, parricide ang pwedeng ikaso. Take note, dapat agom talaga. Kasal dapat sinda bago parricide ang pwedeng ikaso kapag ginadan kang saro-susaro. Mag-agum talaga dapat kasal. Bako so agum-agum sana. Bako live-in. drive Bako mere cohabitation. making Agum talaga. on. Takong live-in man sana iyan and then ginadan kang saro-susaro, bako sinda mag-agum. In the eyes of the law, in the eyes of the church, bako sinda mag-agum. So, dahil pwedeng ikaso ang parricide. Pag-arog ka to, homicide or murder as the case may be. Basta bako parricide. Oh, my, it's a beautiful day. Beautiful Sunday. Kapag mga tugang ang sarong akusado or suspect nagsuko sa mga otoridad, may pigaapod kitang mitigating circumstance sa satuyang revised penal code or criminal law na voluntary surrender. Saro ini sa nagkapirang circumstances or pangyayari or situation kung saan ang akusado or suspect pigbabawasan ang sa iyang penalty or susentensya ngaya sa iya pwedeng bawasan dahil sa pigaapod tang mitigating circumstances. Up with the law Saro na digdi ang voluntary surrender. park. O, kapag siya ginibo so krimen, and then after that masuko siya sa mga otoridad, Waiting for me. And when I see her, pwedeng bawasan ang sa iyang penalty. hey, it's a beautiful Kaya baga minsan, siguro nahiling na nindo sa mga pelikula din, minsan igwa dyan tigtatarambagas sa tuyang mga pulis. Sunday. This is my Magsuko ka na para hindi ka na masyadong mahirapan. when you said that Dakul pa kitang ibang nagkaperang mitigating circumstances mga tugang. Actually, magayon din ining itapik ta sa mga masunod na Legally Yours GB. Anong mga aggravating circumstances
justifying circumstances, mitigating circumstances, and exempting circumstances. Magayon actually ang criminal law, mga to. So, pwede tayo yan saro-saroon na i-explikar sa Indo. Born and follow the sun, making Sunday. Paano kung ginadaan kang agom ang sa iyang agom, tanahiling na nakikipagtalik sa ibang tao? Si Mr. nadakop si Mrs. nakikipagtalik sa iba. Pagalon si Mr. hali sa trabaho kang sa iyang pag-uli, boom. Say that you love So dahil sa iyang kapagalan, nandiriklom pa ang sa iyang pag-iling, ang mauli siya, tigi-expect niya na asikwasuhan din siya kang agom niya. 'Di ba? Lambing-lambingon. Iba pala ang kalambingan. Pag-arog ka ini mga tugang, igwa kita nin batas na pigaapod na death under exceptional circumstances. Totoo po ito na sa satuyang batas na dai makukulong si Mr. o si Mrs. if caught in the act ang sa indang agom may ibang kalambingan, nakikipagtalik sa ibang tao na bako maninda agum. Ang penalty lang pag-arog kayo ni mga tugang kang nanggadan duman sa iyang agum na nadakop niyang nakikipagtalik sa iba. Pigaapod ta na disyero. Pag sinabing disyero, may certain meters lang na dai pwedeng maggrani so agum. Duman. Asin sa pamilya ka ini. Kasi bako lang panggagadan. Kundi, kunyari, daiman nagadan, so sa iyang misis na gigadan niya kuta, nagtamo lang nin serious physical injuries. Laog man giraray ito sa death under exceptional circumstances. Dapat talagang nadakop sa akto. Bako so nadakop sa akto and then pinatawad, nagkapirang days, okay na sinda. Nagkapirang months, years. And then ginadan niya kang after naglipas na so time. Pag-arog ka to, pwedeng parricide na ang ikaso. Bako na siya an exception. Alagad mga tugang, may nabasa akong sarong kaso na napagdesisyonan kang sa tuyang Korte Suprema. Na maski medyo naglipas na so panahon, nasa kanya lang ginadan ang sa iyang misis. Laog man giraray sa death under exceptional circumstances. Alagad ini exception lang kang sa tuyang Honorable Supreme Court. Nata anong nangyari duman ta pinagbigyan kang Supreme Court ang mister na ini na maski ginadlan niya ang sa iyang misis na medyo naglipas na bako talagang caught in the act. Laog man giraray sa death under exceptional circumstances. Dai nakulong si mister. Ang sabi mga tugang kang sa tuyang Honorable Supreme Court, kakaiba kaya ang nangyari sa kasong ini. Hali sa bar exam si mister. Imagine, nag-bar exams. Aram kaya syempre kang sa tuyang Honorable Justices sa satuyang Korte Suprema ang namamatian kang sarong tao na nag-undergo sa pinakamatinding exam sa indang buhay.
ang bar exams. park. Hey, Nag-bar exam ini nga gum, siguro pwedeng lamang nag-moral support. I've got someone O pag uli ka ini ni Mister, I see her. nahiling yan sa iyang misis, nakikipagtalik sa iba. It's a beautiful day. Alaga siguro pinalipas niya ngo na mga perang aldaw kayo dito. Basta pinalipas niya ngo na. Beautiful sound. Before niya ginadan ang sa iyang misis. This is my So yan ang kaso na exception digdi. when you say. By the way, happy birthday Miss Vicky Ocampo. Happy birthday po Miss Vicky. It's a And hello din pala kina Tita Amelita Grahe Dalyanera sa mga nag-uli digdi sa Pilipinas haling abroad. by my side. Kay Kuya Andrew Llorera and family. Right. Hey, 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 it's a beautiful day. Good morning. Hello to La Familia Laguno. Hi, Kulot. Good morning, attorney. Good morning, Sir JP Marbella Pimentel. Sunday, go on and on. Hey, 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 And also, happy birthday sa aga sa kuyang very pretty friend. Nagarutugan ko na kay Sunshine Baron. Advance happy birthday, Mom Sunshine Baron. beautiful. Pabati daw, sabi ni Sir J. Jacob. So mga tugang, 3 minutos na sana bago mag alas 7 nin pagkaaga. Oh, my, it's a beautiful Kahapon din pala ang saro pang mga event na inatindiran ko. Yes, very hectic and in-demand kita ngunyan mga tugang. Charot. Kahapon na hapon naman, yaon kami dyan sa Ayala Malls Legazpi. Thank you so much, Bantay Animal Welfare Albay, sa pag-conduct ng mga araw kaining events for our fur babies. Ang host pa naman si Ate Chrissy. Si Ate Krisa Recuenco, si Ate Bubay. Hello, Ate Bubay. Grabe, walang kupas talagang hosting ni Ate Chrissy. So, orog mahon din sa fur babies and sa fur parents naman kahapon sa Ayala Mall sa Legazpi. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Sana wala na din nagaradanan na mangyari. Mapaibang tao man. Mapakapamilya taman. I've got someone waiting. Dahil gusto ta, gabos kita, maugmang maselebrar kan sa tuyang Pasko. It's a beautiful Mga tugang, salamat sa padagos na pag-antabay sa lado teknikal. Nakaibanan ta si Kuya Nems Flora. Every Saturday po kami ni Kuya Mike yaon para sa Indo sa Legally Yours GB Dapat Aramo 11 to 12 noon. And every Sunday 6 to 7 a.m. Salamat pala na sa sakuyang gown. Once again, Sir Anthony Fortuno for the exciting Bicol Pastores 2022. And si Ate Apple Mendiola Biglete for my hair and makeup. Let's take the car and go for a ride. Happy Sunday mga tugang! And advance Merry Christmas! Ini po si Christine Longabella para sa Legally Yours GB Dapat Aramos Sunday edition. Good morning! Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Sa haloy na panahon, kita gabus nagtios dahil sa darang kadipisilan kan COVID-19 pandemic. Asin mga kalamidad na sa tuyang na eksperyensya. Alagad dahil sa satong pagkakasararo, asin pagtarabangan, sa tuya ining nalampasan. Sa ngunyan, namamatian na niya to ang pagbalik sa normal kan sa tong mga buhay. Kaya hagad ko po
sa maabot na pagselebrar kang kamundagan ni